Тухтӑрсен пӗлӳ шайне ӳстерме клиника час-часах ӑсталӑхпа практика семинарӗсем, конференцисем, ҫавра сӗтелсем ирттерет. Хальхинче Италирен килнӗ специалистсем Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи шӑл тухтӑрӗсемпе тӗл пулчӗҫ. Шӑл лартассипе ҫыхӑннӑ ҫӗнӗлӗхсене шӗкӗлчерӗҫ. «Дентамед» пӗтӗм тӗнчери клиникӑсемпе нумай ҫул тачӑ ҫыхӑну тытать. Тӗрлӗ ҫӗршывран килсе ҫӳрекен экспертсем тӗнче стандарчӗсене алла илме пулӑшаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем Чӑваш Енри клиника ӗҫне пысӑк хак параҫҫӗ. Вӗрентӳ ирттерме май килнӗшӗн ман «Дентамеда» пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Стоматологин малашӗнче пысӑк улшӑнусем пулмалла. Ҫав шутра операци тӑвассипе те инвази меслечӗ тӗп вырӑна тухмалла. Ӑсталӑха кашни кун туптамалла теҫҫӗ шӑл тухтӑрӗсем. Итали специалисчӗ илсе килнӗ ҫӗнӗлӗхсене ӑсталӑх класӗсенче тишкерчӗҫ. Килнӗ паян 6-7 регионтан шӑл тухтӑрсем вӗренӳ илме. Вӗренӳ пама килнӗ пирӗн Италинчен. Итали вӑл пирӗн законодатель моды тетпӗр, законодатель эстетики и красоты. Вот. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ нумай итальянцсем вӗсем пире кӑтартса пыраҫҫӗ, вӗрентеҫҫӗ мӗнле хитре, илемлӗ ӗҫлемеллине. Ҫакӑнпа та эп пӗртте иккӗленместӗп ҫакӑ паянхи вӗренӳ сая каясса. Кунашкал мероприятисем туслӑха ҫирӗплетеҫҫӗ, пӗр-пӗрин ҫитӗнӗвӗсене курса ӗҫлеме хавхалантараҫҫӗ, палӑртрӗҫ вӗрентӳ семинарне пухӑннисем.